Imeddukal, timeddukal, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer nnuba-nwen Awal Aẓidan. Bɣiɣ di tedwilt-agi ad d-nesqerdec awal ɣef wayen yeɛnan leḥmala n tedrimt. Asentel-agi yeɛna-yaɣ irkel, axaṭer nezmer ad nsel i win i ɣ-d-yezzin neɣ di tmetti belli idrimen d ayen yuḥdaǧ wemdan yal ass, neɣ s tefransist daɣen qqaren, yella yiwen akka lemtel neɣ le proverbe yeqqaren: "L'argent ne fait pas le bonheur", lameɛna "l'argent fait beaucoup de choses". Lameɛna nekkni s imasiḥiyen, amek ilaq-aɣ ad tili lɛalaqa-nneɣ ayen yeɛnan tadrimt? D tidet, yiwen ma iqeddec, ixeddem, dɣa ad as-d-fken ar taggara n ddurt, ma tebɣam, ad as-d-fken le salaire-ines, neɣ ad as-d-fken idrimen i ilaqen i wayen yexdem. Daɣenni, idrimen ad ten-yessexdem wakken ad yidir. Tebɣiḍ ad d-taɣeḍ axxam, amdan yeḥdaǧ axxam ad yezdeɣ, tlaq-as tedrimt. Tebɣiḍ ad d-taɣeḍ ṭunubil, xaṭer teḥdaǧ ṭunubil, ad truḥeḍ deg umkan ɣer wayeḍ, ad txedmeḍ les courses, ar taggara, dɣa teḥdaǧeḍ tadrimt. Mi ara d-nini nekkni akka s imasiḥiyen belli tadrimt mačči d ayen akk i ilaq umdan ad yeḍfer, neɣ d ayen n diri ahat, d acu yebɣa ad d-nini ɣef wannect-agi, neɣ amek i ilaq ad tili lɛalaqa-nneɣ ɣer tedrimt? D tidet, nezmer ad nsel akka ahat i lḥekma i ɣ-d-yezzin di tmetti, ahat même lejdud-nneɣ imezwura, neɣ imeddukal ayen nesɛa, ad ɣ-d-nhun ɣef wannect-a, lameɛna nnehwat tameqqrant ad d-tas si Tira Iqedsen, nettat i yesɛan, ma tebɣam, iẓri yeṣfan ɣef wayen yeɛnan timsal-agi. Ihi, lukan ad nmuqel acu i d-iqqar wawal n Ṛebbi, di tebrat tamezwarut n Timuṭawes i yura umceggeɛ Bulus, yura deg ixef wis 6, taseddart 9, 10, 11, ad nwali amek i d-yehder ɣef wayen yeɛnan, ma tebɣam, lemḥibba neɣ leḥmala n tedrimt, wid iḥemmlen aṭas tadrimt. Ad k-yeqqar di tseddart tis 9, wid i yebɣan ad uɣalen d imerkantiyen neɣ ṭṭefren tadrimt, wellhen iman-nsen ar waṭas n ujerreb. Da ɣellin di lfex-nni neɣ di tessiwḍt-nni n ccehwat, ha? D ccehwat ur nesɛi ara, ma tebɣam, azal, neɣ ur nesɛi ara lmeɛna, ha? Dɣa, ar taggara, ttafen-d iman-nsen ɛerqen, neɣ ttafen-d iman-nsen ɣerqen ala deg iɣeblan. Di tseddart tis 10, awal n Sidi Ṛebbi deg ixef-agi-nni wis 6 d-yeqqar: "Leḥmala n tedrimt, nettat i d aẓar n yal cceṛ." Ɣef wannect-agi, aṭas ḍaɛen, rewlen, dɣa ffɣen di liman, ha? Ufan-d iman-nsen deg iɣeblan imeqqranen. Di tseddart tis 11, ad k-iqqar Bulus imi s-yura i Timuṭawes, ini-as: "Lameɛna keččini, kečč ilan d argaz n Sidi Ṛebbi, neɣ d argaz n liman, neɣ d win yettamnen s Lmasiḥ, rwel akk i tɣawsiwin-agi, qelleb s leḥrara ayen yellan d ṣṣwab, akk ad teṭṭfeḍ di Sidi Ṛebbi, ad tbeddeḍ yid-s, ad tbeddeḍ s leḥmala ɣer Sidi Ṛebbi, u ad tkemmleḍ tikli-inek yelhan zdat-s." Atan nnehwat i d-yefka dagi Bulus i Timuṭawes ɣef wayen yeɛnan tadrimt. Yefka-d, yenna-d belli wid i tt-iḍefren ufan-d iman-nsen deg iɣeblan d imeqqranen. Ahat teslam irkul akka di tmetti, neɣ ahat i wayen i wen-d-yezzin, wabɛaḍ ay d-yini: "Argaz-ihin neɣ flan-ihin-a, ḥemmleɣ-t aṭas, yella d argaz d lɛali, lameɛna deg mi i yuɣal d amerkanti, ibeddel irkul." Neɣ deg mi yeqqel yesɛa aṭas n ssɛayat, neɣ yeččur d tadrimt, ibeddel irkul, yekcem ahat deg ubrid ur nelhi, neɣ yessexdam, yeččur wul-is d zzux, yessexdam idrimen-is mačči akken iwata, lameɛna, malheureusement, akken neqqar s tefransist, yessexdam-iten i wayen n diri. Atan acu yebɣa ad d-yini dagi, di tenqiḍt-agi tamezwarut, gma-tneɣ Bulus, neɣ amceggeɛ Bulus, imi s-yura i Timutawus. Di tebrat i Iɛebraniyen, d yiwet n tikta ara d-naf daɣen belli awal n Sidi Ṛebbi iwelleh-aɣ-d ɣef wayen yeɛnan tadrimt, di ixef wis 13, taṣeddart tis 5, acu yeqqar? Tikli-nwen ur ilaq ara ad tili tettwaqqen ɣer leḥmala n tedrimt. Ha? Lameɛna, sqenɛet s wayen i tesɛam tura, axaṭer Sidi Ṛebbi ur ken-ittaǧǧa ara. D lmuḥal urǧin ad ken-yeǧǧ s wayen, ad ken-yeǧǧ ur tesɛim ara ayen teḥwaǧem. Dɣa, ad nwali dagi, xaṭer aṭas i iɣellin, ɣilen belli ma yella sɛan tadrimt, am akken qqaren, d l'assurance vie, ha? S tefransist. Ma sɛan tadrimt, ɣilen belli d ayen kecmen di lweqt n talwit, ulac lmacakil, ulac iɣeblan. Netta dɣa, mačči d annect-nni ara yefken talwit. Talwit ad tt-naf di Sidi Ṛebbi, u daɣen ad nettkel fell-as belli netta yesɛa tazmert ad d-ibedd ar wayen i neḥdaǧ, ad d-ibedd ar wayen ahat yal ass yeḥdaǧ ad nidir yes, netta ara ɣ-t-id-yawin, netta ara ɣ-t-id-yefken. Ilaq ara ad t-id-nerbeḥ, ma tebɣam, s wayen iqerben ɣer ccer, neɣ s txidas, neɣ ma tebɣam s tkerkasin i yessufuɣen abrid, i yessufuɣen ar ubrid iɛewjen, neɣ i yessufuɣen amdan deg ubrid yelhan ar ubrid yerẓan neɣ iɛewjen, anda ad yessexreb aṭas, malheureusement, ar taggara, au lieu ad yebnu. Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ dagi, tinqiḍt-agi tamezwarut, am akken i nwali seg wudem ur nelhi wara, neɣ s tefransist-nni, le point négatif n yidrimen. Bɣiɣ alukan ad nkemmel tikli-nneɣ, ad d-nawi awal ɣef le point positif n tedrimt, amek amasiḥi ilaq netta daɣen ad yeddu akked tedrimt. Qbel ad nkemmel awal, ad ken-ǧǧeɣ tura, u ad nuɣal ɣer ɣur-wen deg uḥric wis sin. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Yal webrid yis-yehwan yewwi-t, a nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, akken i tt-ẓriɣ nekkini. Yal webrid yis-yehwan yewwi-t, ya nekk xtareɣ abrid-ik. Ya Ṛebbi, mel-asen tidet-ik, akken i tt-ẓriɣ nekkini. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ɛdayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ɛdayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ɛdayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ɣer deffir ur ttuɣaleɣ, ɛdayen yid-k ad qqimeɣ. Ayla n ddunit ad t-ǧǧeɣ, ay ttraǧu melmi ad k-ẓreɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ f ayen i xedmeɣ. Ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, ur ndemmeɣ, imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imi d Lmasiḥ ay tebɛeɣ. Imeddukal, timeddukal, nuɣal-d ihi ɣer weḥric wis sin deg usentel-agi i d-newwi ɣef leḥmala n tedrimt. Acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef annect-agi? U daɣen, amek i nessexdam tadrimt nekni i yellan akka neṭṭafar Lmasiḥ? Amek awal n Sidi Ṛebbi aɣ-iwelleh ar ubrid yelhan di temsalt-agi? Nenna-d belli tazwara amceggeɛ Bulus iwelleh-aɣ-d ɣer tikta i d-iqqaren belli leḥmala n tedrimt d nettat i d laṣel neɣ nettat i d aẓar n yal cceṛ. Ɣef annect-agi iwelleh-aɣ i wakken ur nḥemmel ara tadrimt, axaṭer ul-nneɣ ad yeččar d cceṛ. Tella yiwet n tekta daɣen-nni, Lmasiḥ s timmad-is i tt-id-yennan, tesɛa azal d ameqqran, ad tt-id-nɣer ahat di Metta, di Metta 6, taṣeddart 24. Acu teqqar? Ur yezmir yiwen ad yeqdec ɣef sin yimɛelmen deg yiwet n tikkelt. Ma iḥemmel yiwen, ad ikreh wayeḍ. Ma yeṭṭef deg yiwen, ad iḥqer wayeḍ. Ur tezmirem ara, ihi, ad tettebɛem Illu akk d yidrimen. Anda nniḍen ay yessexdam yiwen umeslay, ur tezmirem ara ad tqedcem ɣef Ṛebbi akk d Mamun. Mamun-agi d yiwen uṛebbit di lweqt-nni, d aṛebbit n yidrimen, kra lɣaci i t-iɛebden, ad d-asen, ad s-d-fken iseflawen ar taggara. Iseflawen-nni, netta ad sen-d-yefk, ad ten-yerr d imerkantiyen, ma tebɣam, ad sen-d-yefk ssɛaya, ad sɛun tadrimt aṭas. Ɣef annect-nni, Lmasiḥ iwelleh-aɣ-d belli ur nezmir ara ad nesɛu ul-nneɣ yebḍa ɣef sin. Ur nezmir ara ad neṭṭfer tadrimt akked Ṛebbi. Ilaq yiwet kan, ihi ma neṭṭfer Ṛebbi, tadrimt ur tettuɣal ara d Ṛebbi fell-aneɣ. D aya i yebɣa ad d-yini. Tadrimt ur tesɛi ara ayen n diri deg-s, xaṭer Sidi Ṛebbi i tt-id-ixelqen, Sidi Ṛebbi i tt-yebɣan ad tili. Lameɛna, d acu i diri mi ara nekni ad nbeddel Sidi Ṛebbi s tedrimt, neɣ ma tebɣam ad nuɣal d wid iɛebbden tadrimt. Annect-agi, d tidet, ara d-nefhem deg wawal n Sidi Ṛebbi belli ur yebɣi wara ad neɛbed idrimen deg umkan-ines. Ihi, ad d-nawi yiwen umedya nnaḍen, atan daɣen di Tira Iqedsen. Amedya-agi icebba Ṛebbi aɣ-iwelleh daɣen ɣef kra n tikta yelhan ad t-id-neḥfeḍ, ad t-naf di Linǧil n Marqus, di yixef wis 10, taṣeddart 19 akked 23. Di tseddarin-agi, tella yiwet n teqsiṭ, kra umasiḥi yumen ahat zik neɣ tura, neɣ d ajdid ma tebɣam, yesla yes-sent, neɣ yessen taqsiṭ-agi-nni. Ad tebdu ihi di tseddart tis 19, ad k-iqqar, d yiwen ilemẓi akka d amerkanti i d-iqerben ɣer Lmasiḥ, ihedder yid-s ɣef wayen yeɛnan ccariɛa n Musa akked ccariɛa n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ yenna-yas: "Tessneḍ Tawrat n Musa, ur teqqneḍ ara, ur tzennuḍ ara, ur tettakeḍ ara, ur tettakreḍ ara, semḥet-iyi, ur tettcehhideḍ ara s ẓẓur, ur tettḍurruḍ ara wiyaḍ, qader baba-k d yemma-k." Dɣa yerra-yas: "A Sidi, ayagi akk xedmeɣ-t seg wasmi i lliɣ d ameẓyan neɣ d amecṭuḥ." Yasuɛ Lmasiḥ imuqel-it s lḥenna, yenna-yas: "Txuṣṣ-ik kan yiwet n lḥaǧa. Ruḥ zzenz akk merra, ruḥ zzenz akk ayen tesɛiḍ, ṣeddeq-it i yimeɣban, i wakken ad tesɛuḍ agerruj deg yigenni, imiren as-d ay tḍefreḍ neɣ ḍfer-iyi." Mi yesla ilemẓi-nni imeslayen n Yasuɛ Lmasiḥ, innuɣna, iruḥ s leḥzen, axaṭer yesɛa aṭas n cci. Sidna Ɛisa imuqel wid i s-d-yezzin, yenna i yinelmaden-is: "Acḥal yewɛer i wid yesɛan cci ad kecmen ɣer tgelda n Yillu." Inelmaden-is dehcen mi slan imeslayen-agi. Sidna Ɛisa yenna-yasen daɣen: "Acḥal yewɛer unekcum ɣer tgelda n Yillu, a tarwa. Ishel-as i welɣem ad iɛeddi di tiṭ n tissegnit, wala umerkanti ad ikcem ɣer tgelda igenwan." D acu yebɣa ad d-yini Lmasiḥ deg umeslay-agi? Yebɣa ad d-yini ahat belli imerkantiyen ur keččmen ara ar tgelda igenwan, neɣ wid yesɛan tadrimt ur keččmen ara ar tgelda igenwan. Lameɛna, yebɣa ad d-yini wid iɛebden tadrimt wala ad ɛebden Sidi Ṛebbi, d tidet ur sɛan ara amkan di tgelda igenwan. Lameɛna, tzemreḍ ad tɛebdeḍ Ṛebbi, u ad tesɛuḍ tadrimt. Ad wen-d-fkeɣ amedya n agellid Sliman, neɣ d nnbi daɣenni, Sliman yesɛa aṭas n tedrimt. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar yesɛa sseɛyat, netta yellan ahat d argaz yesɛan amerkanti akk di ddunit. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lḥekma, iḥemmel Sidi Ṛebbi. D acu i yebɣa ad d-yini Lmasiḥ? Tadrimt nezmer ad tt-nessexdem i lɛaḍima-ines. Lameɛna d lmuḥal ad nekcem di leɛbada n tedrimt. Win yuklalen kan leɛbada, atan di lewṣaya tamezwarut, d Sidi Ṛebbi, ad neɛbed kan Sidi Ṛebbi-nneɣ, d netta kan ara nseǧǧed, d netta kan ad nḥemmel s wul-nneɣ akk, s terwiḥt-nneɣ akk, s ixemmimen-nneɣ akk. Ihi, aytmaten, a tisetmatin, ǧǧiɣ-awen lehna, a tikkelt nniḍen.